Siwr ydych chi'n gobeithio'r cynnesaf gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Ychydig o flynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio pan oedden yn gweithio yn yr amgylchiad o'r Unix, roedd yr gorchymyn sydd yn galw badner, sillaffwyd BANNER, sydd yn byneru rhyw fath o'r gair neu ymydrodd yn fawr ar y sgrin, ac roedd hyn gorchymyn sydd yn gyffredinol neu arferol ar yr gweithred gefn-drefn Unix. Ond pan dwi'n yn ceisio i rhedeg fe ar yr gefn-drefn wydrededd Linux fan yma, nid ydy'r gorchymyn hwn yn bodoli. Hefyd, pan dwi'n yn ymgeisio i rhedeg y gorchymyn RPT, ac wedyn gyda'r dewisiad i mewn sefydlu, neu i rhestru y becynnau oedd wrth cadw'r fedd, ac wedyn i alchtynu y patrwm badner, a dyma'r canlyniad o'r achwiliad. Mae'r pecyn SVSVBANNER yn bodoli yn y rhestr yn y cadwfar ar gyfer y dosbarthiad hwn o'r Linux, sef dwi'n defnyddio Debian ac hefyd sydd yn y disgynyddion o'r Debian. Felly, pan dwi'n yn gwneud yr achwiliad ar y rhyngrwyd ar gyfer yr enw yma, SVBANNER, dwi'n yn dod o hyd o'r tudalen fan yma sydd yn manylu ynglyn â'r pecyn yma. Ac mae'n edrych, pan dwi'n yn edrych ar y llun yma, fel yr un gorchymyn fel dwi'n wedi defnyddio o'r blaen. Felly, pan dwi'n yn rhedeg yr gorchymyn RPT cysylltnod cyfan fel yma ar gyfer yr adwyaeth, ac wedyn os dwi'n yn mewnbynnu yr enw o'r meddalwedd, a dyna'r manylion ynglyn ato fe, dwi'n yn gallu llawrytho ac dwi'n yn gallu mewn sefydlu yr troedagaeth 1 gwarchynod 1 pwynt ddim cysylltnod 17, felly dwi'n mynd i gwneud hyn yn ar. Ac ar hyn dwi'n mynd i mewnbynnu yr gorchymyn sudo i rhedeg fel yr defnyddio'r greddyn, ac wedyn RPT, ac wedyn mewn sefydlu, ac wedyn yr enw o'r pecyn neu meddalwedd, sef SVBANNER, ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. A dyna ni, mae'n wedi gorffen achos mae'n meddalwedd sydd yn cymharol yn fach, na'r os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn, enghraifft, badner namin fi, dyna fe. Os dwi'n yn mewnbynnu yr gorchymyn, badner namin cymorth, a dyma fe. Ond os dwi'n yn mewnbynnu yr canllaw ar ei gyfer fel hyn, ac mae'n cynsymled â hynny. Mae'n dim ond graffu yr gyntaf 10 arwythnod o'r rhyw destun yn y llythrennau fawr, ac nid ydy ei yn cymryd unrhyw dewisiad. Felly nawr os ydyn yn dachwelyd i'r llinell gorchymyn, nawr os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel Hello Byd, a dyna ni. Nawr os dwi'n yn mewnbynnu rhyw brawddeg fel Hello Byd,
sut mae bethau a ydy bob ddim yn iawn. Felly mae'r hyn yn fwy na 10 ar y nod. Beth yn digwydd? Nawr mae'n medru i allbynnu ar holl destun, ond mae'n rhannu fe ar llinellau gwahanol fel hyn. Helo byd, sut mae bethau, a ydy bob dim yn iawn. A dyna ni i gyd ar gyfer y fideo hwn. Dim ond i arddangos yr gorchymyn syml yn Linux, sef banner, i baneru testun ar y sgrin. BANNER. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac angen darllen god yn defnyddio. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.